Prioridad, e revista number un ku e edishon nobo nobo di e luna di mei, intitulá Emoshonnan, nan ta bon òf malu? Den e luna di mei aki nos lo papia di algun tópikonan manera, Ellen White òf Charles Darwin, ken tin rason? Bo tin gana di sa? Òf tambe nos lo papia di e puntonan klave pa felisidat integral i tambe otro tópiko ta Matrimonio, un fábrika di biuda? Tur esaki i mas den bo revista di e luna di mei. Pa pregunta semper òf pedido, app nos na 685 40 37. Skucha nos live tur djadumingu pa mitar di kuater na Radio Delta 92.7 i wak nos live riba nos Facebook page Prioridat. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. E famia ta e promé espasio edukashonal pa hende. E ta e ambiente iremplasabel pa e kuido, protekshon, sobrebibensia, sosialisashon, edukashon di balornan ku e meta pa produsí komportashon saludabel di tur su miembronan. E Ensiklopedia di Salú i Edukashon di e Famia ta konsistí di kuater tomo ku ta wòrdu elaborá dor di spesialistanan prestigioso pa trata e nesesidatnan di e famia moderno. Un obra esensial pa prevení enfermedat i produsí hogarnan felis. Den un lenguahe fásil pa komprendé, e ensiklopedia ta ofresé estudionan profundo tokante e salú integral di kada miembro di e famia, e kuido di e mama promé, durante i despues di embaraso, e preparashon pa e parto, e kuido di e beibi i durante di su promé añanan di bida, inkluyendo e ambiente, e nutrishon, desaroyo físiko i problema sikológiko, e salú seksual di kada integrante di e hogar, desórden seksual di e hòmber i e muhé, solushon pa konfliktonan matrimonial. E obra ta kontené informashon di mas ku kuatershen enfermedat i nan tratamentu natural médiko o di sirugia, inkluyendo konsehonan práktiko pa alkansá e bienestar físiko i emoshonal ku ta aportá na un bon ambiente familiar i relashonnan optimal aden i pafó di e hogar. E ensiklopedia ta presentá grafiknan, blachi di informashon, ilustrashon i tabèlnan komparativo ku ta hasi e lesamentu i komprenshon di e diferente kapítulonan mas fásil i agradabel. Salú i edukashon pa e famia lo yuda bo konosé bo sernan kerí mihó i prepará nan pa e futuro di un forma sano i konstruktivo. Kalidat di bida ta nifiká disfrutá di salú, edukashon i amor den famia. Pa mas informashon tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Prioridad, e revista number un ku e edishon nobo nobo di e luna di mei, intitulá Emoshonnan, nan ta bon òf malu? Den e luna di mei aki nos lo papia di algun tópikonan manera, Ellen White òf Charles Darwin, ken tin rason? Bo tin gana di sa? Òf tambe nos lo papia di e puntonan klave pa felisidat integral i tambe otro tópiko ta Matrimonio, un fábrika di biuda? Tur esaki i mas den bo revista di e luna di mei. Pa pregunta semper òf pedido, app nos na 685 40 37. Skucha nos live tur djadumingu pa mitar di kuater na Radio Delta 92.7 i wak nos live riba nos Facebook page Prioridat. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. Un felis i dushi atardi nos radioyentenan i tur nos oyentenan ku ta sintonisando nos live for di diferente plataforma awe tardi. Ami Renisca Mutuel ta un goso pa mi ta hunto ku bo riba e dia speshal aki den esun ora aki dialogando topikonan sumamente importante di bo revista Prioridat. Promé ku tur kos mi ke manda un saludo pa tur nos mamanan chau e tardi felis dia di mama un abraso mira ki esta un privilegio pa ta un mama yes Jesus e koki ta un privilegio i nos ta deseá tur mama un atardi sumamente bendishoná i mi tin ku enfatisá mama no ta esun ku a pari so pero mama ta esun tambe ku a kuida. Mama ta esun ku a kria. Hopi bia nos tin tendensia di para ketu solamente na e grupo di persona ku a haña e yu i klaro ku esei ta wòrdu identifiká komo mama si bo mir'é. Sinembargo bo ta haña bo ku hopi ku no ta tin oportunidat aki pero a kuida yu di hopi di esnan ku a pari pero no por a kuida. Ke men einan bo ta mira e balans ku e mester ta. Anto pa esnan ku pa un òf otro motibu ya no tin nan mama huntu ku nan mas, nos tin ku bisa bo, oyente, tene na e dushi rekuerdonan ku a keda atras. Gradisí Dios pa e privilegio ku e temporada ku e tabata ten, anto tene na e dushi rekuerdonan aki. I kontinuando mesora awe tardi ku nos tema, mi tin ku bisa bo, awe nos tin otro tema sumamente interesante. E tema ta, Kon pa mi ta na pas ku mi ruman? Kon pa mi ta na pas ku mi ruman? Bo sa, hopi bia bo ta haña bo ku asina tantu konflikto den hogar, konflikto den amistadesnan, konflikto den trabou, konflikto ku bisiña, anto tin ora bo ta pretendé ku bo ta sigui bai manera nada un pasa, bo ta bisa ya, te a skohe. Sin embargo den bo kurason, wow, tin un kos ku ta keda ankrá aki den, anto bo ta puntra bo mes, Kon bo por keda na pas ku e persona meimei di e situashon difísil aki? Anto parando ketu riba e historia ku e revista ta enfatisá, e ta papiando enfátikamente enkuanto di traishon den matrimonio. Kon bo por ta na pas den un traishon? Wow! Awe nos ta ban ke tema aki. Awe, abo ku ta skucha promé promé bia i bo ta puntra bo mes, kiko e programa aki ta enserá? Mi tin ku bisa bo oyente, e programa aki ta un programa edukativo saká for di e revista Prioridat, ku ta un revista edukativo i e ta un revista religioso ku kada luna di nobo tin tópikonan diferente. Anto nos ta trata kada siman tópikonan for di e revista Prioridat. E revista ta trata temanan di salú, temanan di famia, temanan di religioso, komo bo yega mas serka Dios. Anto e ta wòrdu distribuí den sinku diferente idioma ku ta spañó, ingles, franses, hulandes i nos idioma natal, Papiamentu. E ta un revista plat, práktiko, fásil pa lesa i e ta distribuí pa Iglesia Adventista. Pero mi tin ku bisa bo, apesar ku e ta distribuí pa Iglesia Adventista, nos ta bisa semper bai ku e informashon ku tin den e revista no ta mará na religion pasobra Hesus no a muri pa religion, Hesus a muri pa hende. Pues buska bo revista Prioridat. I mesora mi ke manda mi saludonan pa tur nos oyentenan ku ta sintonisando nos for di Radio Adventista Boneiru i tambe Mishon Adventista Aruba i tambe Ainda Tin Speransa TV aya na Hulanda. Un saludo pa un i tur, pa tur ku ta sintonisando nos for di Boneiru ku bo ke atkerí bo revista bo tin ku pasa na Liberia Words of Hope Na Kaya Pos di Amor number unu. Bo por komuniká ku nan libremente na shete nuebe seis sero nuebe djesun. I tambe abo ku ta sintonisando nos for di Aruba, bo tin ku pasa aya na Kaya Pos Chikitu 47 A for di mitare nuebe di mehinta te ku djesdos or i parti atardi dos or te sinku or, anto bo por komuniká na e number di telefòn 5 8 4 0 7 7 7. 584077. Dus, abo na Aruba ei, komuniká na e number di telefòn aki anto pidi pa bo revista Prioridat. Anto pa un i tur ku ta sintonisando nos for di ATS TV, ah, sinti bo liber pa komuniká na e página ku bo ta sintonisando nos aki for di dje. Anto boso di Kòrsou komuniká libremente na 685 4037. Pues bo revista Prioridat t'ei pa duna bo informashonnan sumamente edukativo i kere mi ke hasi un kambio den bo bida. Pues bo a tende bo tema, biniendo bèk riba e tema, awe nos ta ban trata Kon mi por ta na pas ku mi ruman? Interesante, no? Nos ta duna bo espasio pa bo por like, share i tambe pa bo yama un amigu, yama un amiga. Mira ki e programa di bo revista Prioridad a kuminsá. Mira ki pa nan por sintonisá pasobra lo e ta interesante. Nos ta bai un break kòrtiku asina pa bo haña chèns di like, share, bèl e amigu, bèl e amiga, bèl e famia i un djis nos ta ei bèk ku bo ku bo revista Prioridat. Prioridat, e revista number un ku e edishon nobo nobo di e luna di mei, intitulá Emoshonnan, nan ta bon òf malu? Den e luna di mei aki nos lo papia di algun tópikonan manera, Ellen White òf Charles Darwin, ken tin rason? Bo tin gana di sa? Òf tambe nos lo papia di e puntonan klave pa felisidat integral i tambe otro tópiko ta Matrimonio, un fábrika di biuda? Tur esaki i mas den bo revista di e luna di mei. Pa pregunta semper òf pedido, app nos na 685 40 37. Skucha nos live tur djadumingu pa mitar di kuater na Radio Delta 92.7 i wak nos live riba nos Facebook page Prioridat. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. I nos stay back hunto ku bo despues nos a duna bo espacio ku bo por like, ku bo por share. Ah, nos stay back ku bo ku e tema Kon pa mi por ta na pas ku mi ruman. I mi ke manda mi saludo mesora pambe pa mi Regia Hans ku ta bisando nos felis dia di mama Rena i tur e mamanan di Prioridat. Dios bendiciona kada unu rikamente. Felis atardi pa bo. No, eigenlijk mi dije abo ta felis anochi pa bo kaminda bo ta ei. Spera ku bo a disfruta a lo maximo riba bo dia di mama. Tambe mi ke manda mi saludo tambe pa Mila, Mila felis atardi, Daily Jeritza, ah, felis dia mama pa boso y mi por laga atras tambe mi mama stima tambe, mm, Reinis Mutveel, un felis dia di mama pa abo tambe, ah, Farida, Jenny, Raila, danki pa sintonisa nos awe tardi. I tambe Mul, ku ta bisando nos kada siman di nobo ku e ta on. Linet, felis atardi Linet, ha? Saludo pa bo tambe te kaminda bo ta i spera ku bo a disfrutá di bo dia. Tambe Mireja ta bisando nos un atardi i un siman nobo bendishoná pa Rena, oyentenan di Prioridat i e invitado di awe tardi. Danki Mireja. Yes, awe lo ta un dia ku tema sumamente interesante un bes mas, mi regia. Pero shona laga nos banda nos tema mesora. Mm -hmm. Yes, nos tema, kon pa mi por ta na pas ku bo ruman. Pero Warda mi aki, promé ku mi bai den e tema. Un saludo tambe pa Ali i famia na Boneiru aya. Danki pa boso sintonia i tambe famia Henriette ah, aya na Aruba. Danki pa boso sintonia tambe. Danki pa ta konektá ku nos i tambe Steven. Ah, Steven i famia aya na Hulanda. Danki pa tei Merly. Ah. Feliz anochi pa bo, Merly. Ok, Shora, ti asina ta un saludo ku nos ke pasa door di dje, pero laga ban, laga nos ban den nos tema mesora. Mhm. Shumai, Shorina, Curi, Daniel, mi lubida riba boso. Mm, feliz atardi pa boso tambe. Ok, Shona, laga mi be introduci nos a nos invitado djawe tardi. Yes, bo sa awe ta un privilegio pa mi, pa mi por introduci e invitado aki. E invitado aki ta un persona sumamente special pa mi. Uhum, e ta un persona cu si no ta pa e, lo mi no ta den existencia awe tardi. Yes, e persona aki, bo sa tende mi manda saluda p'e tur siman di nobo, pero awe e ta hunto cu mi den studio. Dus awe mi tin Señor Mutuil hunto cu mi. Ah, mi tata stimá, awe nos ta ban abarca e tema hunto, Con mi por ta na pas cu mi ruman? Señor Mutuil, feliz atardi, danki pa ta cu nos den programa Prioridad. Mami ta un placer un bia mas den bo programa, basta aña caba, y a la vez cu mi ke saluda bo oyentenan cu ta scucha nos awe tardi. Yes. Señor Mutuil, na pas cu bo ruman. Pa un i tur ku ta sintonisando nos, bo por vòg nos riba página dieseis di e revista Prioridat. Anto e revista ta menshoná, ora e ta skibí pa Alejandro Bullón. Alejandro Bullón ta un eskritor i e ta un evangelista i outor di mas ku 20 buki. I e ta un outor sumamente rekonosí tambe. Anto e ta konta nos den e revista, e ta inisi'é di e forma aki. E ta bisa, Juana su kasá a bandon'é pa bai ku su mehor amiga. Wow! Juana, ku tabata kasá, su mihó amiga a bandon'é pa bai ku su kasá. E traishon di nan dos tabata manera un kuchú klabá den Juana su kurason. Tempu no por a sera e herida habrí i el a keda kòrda e infieldat di e dos hendenan ku e tabata konfia kasi siegamente. Nan traishon no kier a stòp di hasi Juana doló. Inútilmente el a bai terapia di grupo i a bishitá sikólogonan, pero amargura i renkor a sigui sofoká Juana di dia i anochi. Keme Juana no tabata tin pas di mente. Anto bou di e sirkunstansha aki, dus buskando esaki, el a kuminsá studia Beibel i a kuminsá bishitá iglesia kontinuamente. Anto konforme e revista ta sigui bisa kinan, un sabat mehinta el a yega misa hopi trempan i miéntras e tabata prepará pa kulto di adorashon, el a kuminsá lesa e Evangelio di Mateo. Anto sin ripará el a topa e siguiente versíkulo. Skucha aki, oyente, abo ku ta lesando tambe huntu ku mi, te kiko el a lesa aki? P'esei anto, si bo ta bai hiba bo ofrenda altá, bo kòrda nan ku bo ruman tin algu kontra bo, laga bo ofrenda para dilanti di altá. Bai hasi bon ku bo ruman promé i despues bin bèk bin hasi bon na bo ofrenda. Esaki bo haya den Mateo kapítulo sinku versíkulo 23 i 24 for di e vershon di Beibel Santu. Señor Mutueel, wow, nos a kaba lesa un versíkulo aki. Den e kaso di Juana, Juana a wòrdu traishoná dor di su mehor amiga ku su kasá. E no tabata tin pas di mente, mi por maginá komo hende tambe ta algu sumamente doloroso pa bo pasa dor di dje. I awor ku e ta yega iglesia, e ta studiando Beibel, e ta hañ'el ku e versíkulo aki ku eigenlijk por a tolondrea un poko mas pasobra e versíkulo ta bisa si bo tin algu No, e ta bisa ki si bo ruman tin algu kontra bo, bo tin ku laga bo ofrenda para dilanti di altar i basi bon kuné. Tin diferente pregunta akinan ku mi por hasi, pero mi ta kere laga mi kuminsá na e promé parti. Kiko ta nifiká ta na pas ku bo ruman? Bon, na promé lugá, e bon komunikashon kual ku bo tin ku bo ruman, di un manera ku ta komprendé otro i tambe ta di akuerdo den kosnan kual ku mester trata kuné. Esei ke mester na pas ku bo ruman. Awor, den un kaso ku nos ta kabi lesa den e historia aki. Spliká mi un poko mas profundo kon mi por apliká e versíkulo aki, pasobra eigenlijk si nos mira bon, Juana no tabatin pas di mente, hè? Pasobra bo ta mira ki debí na e situashon, debí na e amargura ku e tabata tin dor di e doló ku e ta pasa den, ta renkor a sigui sofok'é di dia i anochi. Anto, e versíkulo aki ta hiba bo un poko mas profundo. I ora mi pregunta ta, si esaki ta nifiká ta na pas ku bo ruman, unda kon mi por apliká e versíkulo aki? Bon, loke pasa ta ku na lugá di esun kulpabel kinanan ku ta esposo rekonosé loke el a hasi kinanan, ta pasa ta pasa bini kos bai ku ta ta este ku hasi bon ku persona i no esposo. Sin embargo, Hesus ta bisa bo kinan, den mes entrevista kinanan, Hesus su palabranan a kambia. Su manera di pensa. Nan tabata e traidónan, pero Hesus a bisa ku apesar di esei e mester buska nan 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 i drecha su su e situashon promé ku e presentá kualke ofrenda riba altar. Pa motibu ta Hesus ke mende wèl no tin diferensia entre esun ku a traisioné ku e mes. Ta mesun pikánan ta. Dikon e mesun pikánan ta? Pa motibu ta ku aki ta mustra bo ku e amargura renkor kual ta laña parti laña parti paden di lokual ku a molesti'el. Pero akinan dikon Hesus ta bisa nos hende fresa di esei? Pa motibu di sa bo kinanan ku den revista kinan di sa bo kinan piká ta rebeliá kontra Dios. i e no ta tolerá rebelion. Kontrali, Señor ta aseptá esun ku arepentí i ta risibí e pekadó ku tin duele di loke el a hasi, bai rekonsiliá ku bo ruman. Eksaktamente, pa motibu ta ku pasobra e piká aki esun ta siba komand'é, e ta kontra lei di Dios. Como ta contra ley di Dios, automaticamente wel bo ta haña cu luz cu oscuridad no por sali cu otro. Pasobra e luz ta referi e berdad, bin for di e palabra di Dios, anto e oscuridad ta nifica e mentira, cual cu ta bin door di e naturalesa pecaminoso, cual cu a traha cu e dor cu e esposa kinanan pone pensamentu cual cu no mester haña cu a cay den e caso kinanan. Sin embargo cu awor e pas di mente cual cu e ta buscando kinanan, esun ta mustrá bon cla bo mester pordona nan. Pasobra sin e pordon aki cu bo no por tin un comunicacion cu Dios, locual cu Dios ta referí di dje. Dikon? Pasobra laga nos ban na Isaías 55. Isaías 55, versíkulo 8, ta bisa bo kinan, Señor ta bisa, Mi pensamentunan no ta di kompará ku boso pensamentunan, mi modo di hasi no ta boso modo di hasi. Es desir ku Dios su pensamentunan no ta nos pensamentunan. Dikon e no ta nos pensamentunan? Pabia wèl ku tin dos tipo di karakter. Un ku bo nase kunele, ku ta bini dor di naturalesa pekaminoso, anto esun di e spiritu. Awor esun spiritu te sa ke ta e lokual Dios ta referí di e karakter kual ku mester tene. Anto mesun tempu ku ta pasa e ora enanan ku dor ku ya e e e e e pensamentu negativo kual ku a dal asina duru loke a pasa ku nele a a keda traha di tal manera ta buska komo si fuera awel ku e no por pordoná. Pasobra e kos keda molestia bo. Pero wak Dios ta bisa bo na Romano dieskuater. Ban na Romano dieskuater. Romano dieskuater, versíkulo diesshete i diesocho. Sí, Romanos 4, 17, 18. Di bisa, pasobra reino di Dios no ta cuestion di loke hende ta come y bebe, pero di hiba un bida hustu. Mire, hiba un bida hustu di tin pas y goso den spiritu. Di Spiritu Santu. Esun ku sirbi Kristu di e forma aki ta agradá Dios i ta keda bon mirá serka hende. Bo mira? Es desir, Dios ta mustra bo nan ku apesar di e situashon kual ku bo haña bo aden, Dios ta mustra awel ku Nada otro ku mester hasi e ora ei ku ya, mester hasi komo si fuera ku nada no sosodé. Anto e mesun tempu e ora ei ku Dios mes ta esun kual ku lo yuda bo di loke mester sali for dje kual ku bo haña bo den situashon. Pasobra Dios ta, pasobra e Reino e ta bisa bo ku nan ta estilo, e estilo di bida Cual cu mester biba cu ta di acuerdo cu e ley di Dios. Awor warda mi. Prome cu Señor Motué sigui bai den e parti aki tin algun cos cu mi tabata ke djis un un poco aclaracion riba dje pasobra awor ati segun cu nos a bai den e versiculonan Señor Motué la menciona e naturalesa debí na e naturalesa pecaminoso e casa di Juana a tuma e desishon òf a bisa e kasá ku e amiga di dje a a traishon'é. Awor, kiko mi tin ku komprendé bou di e naturalesa pekaminoso? Bon, loke pasa ta ku apesar di bo konsenshi ta mustra bon kla e kos ku ta hasiendo ei no ta bon. Pero mesun tempu e deseo karnal kual ku ta bin ariba. Ma e deseo humano ku bo tin. Si, e parti humano, yes. Ku ta bin ariba ta pasa riba den un kos ku ta mustra ku ta lo ta di benefisio pa bo, ku ta mihor di òf ku ta mihor òf mihor ku otro un banda apesar ku bo ta ku bo ta kasá ku apesar ku bo esposa. Anto mesun tempu, aunke bo konsiensia ta mustra bo, pero mesun tempu ta ignorá komo si fuera ku no tin nada malo den e kos ei. Ke manera nos por bisa, nos por wak e ora ei ku ta e naturalesa humano ku ta e egoismo. Ma e ego di e persona, e deseo di ke komplasé su emoshonnan. Exactamente, e deseo, si. Si, e deseo ku ta bini pa pa kumpli ku su pasion, kosnan akinanan, ta pone kual ku ta hinka den e situashon ei. Pero, pero sinembargo, ku e ta mustra bo di su mes, e no por sali for di dje. Pero awor promé ku nos ban ku di su mes e no por sali for di dje, kon e por sali for di dje? Ta importante pa nos por komprendé e ora e pi e dos partinan ku señor Mutuel a kabi menshoná i pasobra e punto ta kon pa mi por ta na pas ku mi ruman, anto kon mi por apliká e versíkulo di Beibel aki ku ta bisa bo ku mi tin ku laga mi ofrenda na altar pa ama ka bai drecha ku mi ruman ka pa mi por bini bèk. Ora ku nos ta kere ku nos por sigui sirbi Dios normal manera nada sosodé. Akinan e versíkulo aki ta bisa bo otro un kos. Sinembargo, ta manera Señor Mutuel a menshoná aworati, den e kaso di Juana ku su Juana su kasá ku su amiga, nan a bai tras di nan deseonan. Manera kon ku ta pasa hopi awendia, kon ki ta pasa masha hopi mes, ke men bo tin un situashon na kas, anto bo ta bo ta bo ta uit bo mes den diferente otro kosnan rob'é, ku bo ta yama den kòrtamentu rei òf otro adikshonnan. Pero miéntras tantu ku bo ta den esaki, bo no tin e pas di mente tampoko, hè. Anto, de Señor Mutuel a menshoná tambe e parti di dos tipo di karakter. Bo ta yama ku e karakter spiritual, anto e karakter no spiritual. Awor, den e kaso di Juana su kasá ku su ruman muhé, sorry, ku su amiga, no manera nos a menshoná awor ei, ke men eigenlijk nos tin ku kue e parti di e karakter no spiritual kaminda ku Nan a tras di nan deseonan egoséntriko. Pero awor ei tambe a wòrdu menshoná ku eigenlijk seka Ana tambe e tabata mesun kos, seka Juan e tabata mesun kos, pasobra e tambe tabata tin renkor. Ke men esnan a sigui nan deseo egoista i nan a traishon'é, awor e komo víktima, pasobra den e kaso aki e ta víktima, ku a wòrdu traishoná, e renkor ku e tin, manera mi ta komprondé, tambe bini for di e parti di e karakter no spiritual pasobra e no por a pordoná. Yuri, mi pregunta ta unda e balansa sinta? Si boso wak, si Dios ta bisa bo, no tin diferencia den nan dos no. Tur ta kai bou di mesun piká. Awor Dios ta mustra bo awel ku e e e pensamentu aki negativo ei ta kaba ku bo. Dikon? Pasobra pasobra Dios ta bisa bo aki den nan na Proverbio diesshete. Ban na Proverbio diesshete. Proverbio diesshete. Si. Nos ta ku e vershon Bijbel Santu, no? Bon, ami tin. Bijbel Koriente? Si. Ok. Proverbio 17, versíkulo? Proverbio 17, versíkulo 22. Versíkulo 22. Si. Ok. Uhum. E ta bisa, Un kurason kontentu ta un bon remedi, ma un spiritu abatí ta seka wesu. Wow. Bo a mira? Si Dios ta mustra bo kinanan, pa bo ta trata, ta bisa bo kinan, alegria ta kura bo. Verdriet ta kaba ku bo. Ok, esei ta e vershon koriente, korekto. Dikon e ta bisa bo kinan? Pasobra mientras tantu bo keda ku e pensamentu akinanan, bo salú ta bai atras e ora einan. Anto e alegria ta traha kontrali. Di un manera bo sinti bo kontentu i felis. Bo naturalmente den situashon akinanan e ta poko difisil. Korekto. So bo no ferwachta mañana bo ferwachta e desir ku bo kasá mes hasi un kos den akinanan. Pero un manera of otro, Dios ta mustra bo awel ku ya, si bo si bo ke pas di mente, automaticamente bo tin ku asepta loke Dios bisa bo e ora ei. Loke Dios ta bisa bo ta ku e loke ku mester wòrdu bandoná pa bo haña e e goso, e alegria ki nan, esei ke mendi e ora ku pa bo haña e dominio propio. Por ehempel, bo ke mendi sir ku e loke ta bini di di, ta bisei e karakter, ta bisei ku nos komo ser humano, apesar ku nos a gusta un persona, pero tin parti emocion ta un ròl hopi den esaki, pero nos ta para ketu na e karakter. Onde pa pa saca afó ken e persona ta. Dikon? Pasobra ku ora ku bo no verwachto ku ku bin despues di loke pasa ku bo, bo tin e konsekuensia. Anto e konsekuensia e konsekuensia sa hasi hopi doló. Ke mene ori den e kaso aki, si nos kohe e kaso ku nos a mira den e revista aki, Juana eigenlijk, laga nos a bisa, nos por conclui cu el a scoge robes pasobra e mester a wak e karakter di su casa. Exactamente. Pasobra wak, tin tres cos, tin tres cos cu Dios no por haci. Dios no ta cambia, Dios no ta bandona bo, Dios a duna bo un libertad pa scoge. Y esaki Dios ta respeta. Awor si bo a skohe robes, bo fe waktu laga nos bisa wel ku un bida felis pa e lokual ku bo ta pensa ku loke mi ta sigui pa futuro. Ke mehor di nos pa wak e ora e señor much'e ku den e kasa di Juana, Juana mester a para ketu for di e delantá na e karakter di tantu su amiga komo su kasá ku por a evit'é den e doló ku e ta den. Exactamente. Sí, a ver, te sey tin hopi error cual cu bo ta haña, hopi hende ta haci sin tene ta decir cu ken nan, cu ken nan ta trata cu nele. Pero tin hende ta sconde cu e hopi bon, señor Miguel. Tin hende ta mira aki, nan ta aparenta un cos asina bon na inicio cu lo bo no por ni kere cu no ta asina. Ya, e ta como di si. Wel, ta p'esei esaki lo bira un experiencia pa bo, no? Ok. Pasobra ora e bira experiencia pa bo, esei ke men di ahohel ku bo ta wak bon di loke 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 ku mester bini despues pa esaki no ripití mas e ora einan. I asina e ora ei pa bo ta konsiente pa e lokual bo ta skohe pa e loke ku mester da un bida mihó, anto e mesun tempu ku bo trese e pas i goso kual ku nos kada un ta meresé dje loke mester sigui pa futuro. Pasobra na pasobra na na Isaías 48 na versíkulo 22 ta bisa bo kinan, Señor ta bisa, Esun ku no hasi kaso di mi lo no tin pas. Bo ta komprendé? Otro palabra anto ku ta p'esei, sea nos ke laga ke, nos mester tin Cristo Hesus. E ta e úniko kual ku por yuda nos hasi nos komprendé loke ku ta e bèrdat. Anto asina ke e hora ei ku nos por evitá hopi kos ta kontrali ku nos pone nos aden pa loke ta korekto, al fin i al kabo e ora ei ku nos por disfrutá di e futuro Cual lo sigui pa dilanti. Ke meni un recior mutuel pa mi por comprende, pasobra mi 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 ke mi ke yega na un clarashon di e cos aki. Um, e ora ei ta Hesus ta e unico ser cu por mustra bo e berdadero karakter di e persona. Exactamente, Hesus ta e unico. Ok. E ta úniko. Awor, biniendo bèk riba e parti aki, mi ke bin bèk riba dje pasobra se kamia esaki tòg no tabata dje kla ei. Mi ta kere lo ta bon pa nos por klar'é un poko mas den e área kon pa mi por yega na e pas di mente den su totalidat den un situashon di traishon ku ta akinan. Pasobra awor ati, ora ku señor Mutel a menshoná ku bo ta bin haña bo ku e karakter no spiritual, Bo ta yama ku e karakter spiritual. Bo ta, komo hende, ora ku bo risibí un traishon, e kos aki ta kousa bo un doló profundo. I si nos wak historianan den Beibel, e traishon aki tabata tei amplio. Dus si nos wak den e kaso, por ehèmpel, di di Pedro. Pedro kanando ku Hesus, a traishoná Hesus. Manera el a traishon'é ya, e no ta tin pas di mente. Sin embargo, Dios su amor i su grasia a baha riba dje. Anto al fin i al kabo, Pedro a repentí i el a risibí pordon di Dios. Ok? Ke men ora ku nos wak e bon tin hende, nan ta biba e bida Kanando ku Hesus, sinembargo, tòg bo por haña bo ku e debilidat di karakter ta presentá dilanti, i di otro un banda bo ta haña bo tambe ku otro hendenan, otro hendenan ku ta aparentá tambe asina bon, ku e ta asina difísil pa bo por mira. Anto den tur e dos ángulonan bo ta kere ku bo ta hasiendo lo korekto, sinembargo, pa debilidat di karakter i situashonnan rondó ku no ta den bo man, ta hasi un influensia inmenso ku ta kita bo pas di mente. Den e kaso di Juana aki, ta su kasá a traishon'é huntu ku su mihó amiga. Ta algu hopi doloroso. Entonces mi pregunta ta bini bèk, kon pa mi por tin pas di mente? Wèl, wak. E pas di mente ta fe Cristo Hesus so bo por haña el'e. Bo por haña ningun otro caminda. Dikon? Pa motibu ta ku no ta nase ku un bashí no. Anto e bashí ke mende wèl ku ku ta separá for di Dios no. Awor, ke ta pasa e ora einan? Apesar ku nos a haña e desir ku e nomber e balor serka nos mayornan den diferente manera òf nos tin bon edukashon tur e kosnan akinan ta masha bunita pero sinembargo ta ku e desir ku e naturalesa akinanan Dios ta ta bisa bo bon kla wèl ku nos di nos mes nos no por hasi nada kunel so e ta bisa bo awèl Ku ta ta manera un un Etiopia no? Sí. Es decir, tin su tin su manchanan. Sí. Pero en pokiteli. Sí. Uni. Ke mens ku no pasa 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 ku no meskos tambe. Pero mi ta nan un historia chikitu, kòrtiku. Pasobra tabatin tabatin es desir un skarpion anto ku un turtuga. Anto e turtuga awo e skarpion a bisa e turtuga, bo ta pasa wèl bo pasa mi na un banda di riu, pasobra tabatin un riu e kere pasa di otro banda. Pero e turtuga a bis'é, no, si mi bai ku bo, ora mi yega meimei ainan, kasi gordo bo piki mi, nos dos lo muri. E di wèl, Kon bo ta kere ami pasa un kos asina i siendo ku ami tambe ta muri huntu ku bo no? Awe, mi posible no, ta imposibel. Sin embargo, e tortuga, sin embargo, e tortuga a konfia. Pero ke pasa e ora ei? Ora a yega meimei meimei di riunan sneaky nan a sinti e pik. Anto al fin al kabo e skarpion a bisa, Bo sa ke pasa? Di naturalesa mi ta asina no. Ke mi mi por trata bo kon bon ku ta den tur sorti manera, sin embargo esei no ta mi karakter. Mi karakter pa destruí. Pero esaki ta ta un manera masha fini, bo spera ku no tin nada mal di e kos kinan. Awor al fin al kabo ku tur dos a muri no. Tantu e skarpion komo ku e tortuga. Pasobra Dios ta mustra bon kla ta e naturalesa aki ta e problema di hende, e piká. Piká ta e problema. Ke mi otro palabra anto ku dor di dor di dje mes, dor di dor di Dios su mes ta bisa bo úniko manera, es desir, pa bo haña e bida kual ku mester haña, bo mester nase di nobo. Dios ta bisa bo awel ku esun ku no nase di nobo no por mira e reino di Dios. E reino ke mente ku estilo di bida kual ku mester biba ta diferente for di esun ku nos a nase kuné. Anto dor dor ta diferente for di for di esun ku nos a nase kunele, esei ke mente ku no ta importa kon eduká bo laga ta. So ora tentashonnan bini así kinanan di bo mes bo no por vense ale. Pasobra outomátikamente ku e ta traha ki naturalesa ku nos tin kinanan, al fin i al kabo bo haña e pensamentu komo si fuera ta positivo òf ta kai na bo agrado, kosnan así kinan, sin embargo ku ku despues ku tempu bo ta keda engañá di loke bo a kere ku ta korekto. E desir anto ku e nase ke men estilo di bida kual ku bo tene despues dor di e kambio di bida kual ta bini dor di Kristu Hesus, anto esaki ora Spiritu di Dios aki ta kambia e karakter pa esun di Dios. Anto ora e kambia e karakter pa esun di Dios, anto akinan bo ta bira un bida diferente for di kual ku bo no tabatin promé. Anto akinan e hori bo ta bai e pas, e goso, e alegria, anto e mesun tempu ku e amor kual ku nos mester tin pa nos próhimo. Ke mi otro palabra anto ku ta kuadra ku e lei di Dios, pasobra e lei di Dios ta e fundeshi di su gobièrnu. Anto e enemigu ta buska modo di bo kai bou di e lei aki, anto al fin al kabo e ora bo ta haña otro un bida no deseá di loke ku bo no ke pa hiba ku bo e ora ei. Interesante. E ta hiba mi e ora ei, señor Mutueel, Kon nos por mira esaki den práktika? Pasobra ora ku nos wak e asina aki, e ta e ta komprondibel, pasobra bèrdat, sin Kristu Hesus nos no ta nada, i den e mundu di piká ku nos ta biba aden, nos tin mester di Hesus pa nos por risibí e transformashon di karakter, pasobra hende riba su mes ta malu, bèrdat, i e ta komprondibel. Pero Mientantu, bo ta bin haña bo, ok, bo tin e konosementu aki, pero nes momentu aki bo tin e doló ku bo tin un ruman ku ta odia bo. De paso, e ta un e ta un pensamentu di un di nos oyentenan tambe. E ta bisa kinan, e E ta bisa, Awe mes mi tabata pensa kon pa trata ku un ruman ku bo sa ku ta odia bo. Pasobra, biniendo bek riba e versíkulo, e versíkulo ta bisa bo, si bo tin, si bo ruman tin algu kontra bo, bo tin ku bo. Ofrenda na altar i bai drecha kuné. Awor nos sa ku nos ta bibando den un mundu di piká, nos tin mester di e transformashon di karakter, nos tin mester di Kristu, pero bo ta haña bo bèrdat ku un pòst kaminda e hende ta odia bo. Anto bo abo tin bo sintimentu akinanan n'e momentu aki di doló, di konfushon, bo ke hasi loke ta korekto, pero ta mustra manera ku e kaminda no t'ei. Anto einan mi ke bini bek, kon por deal ku un situatie asina aki? Bon, pasobra e revista aki ta bisa bo kinanan, Piká ta rebeliá kontra Dios, i e no ta tolerá rebelion. Kontrali, Señor ta aseptá esun ku arepentí i ta risibí e pekadó ku un duele di loke el a hasi. Bai e rekonsilia ku bo ruman. Bo a mira? Sí. Despues bin bek. Bo a mira? Ke men e desir Dios ta mustra bon kla ku no tin manera, no tin manera otro manera pa hasi, bo tin ku pordoná e persona ei. Pasobra dor di e pordon di e persona akinan esaki e ora ei bo por esir ku bo por bini na arepentimentu. Kamente kambia di pensamentu to, di lokual ku bo tabata tene pa loke ta korekto ku ta kuadra ku e boluntat di Dios. Anto ke ta pasa e ora enanan i asina kinan ku ku ta mustra bo e ora ku ku dor ku e persona no sa mihó. Segun segun e ta haña wèl ku e kos no ta nada òf ta import'é esaki esaya. Sinembargo, no ku si e keda den kondishon einanan, outomátikamente ku e piká ta kaba ku bo e ora ei. Kaba ku bo ke mente ku bo ta keda engañá den e loke ku ku bo ta ku bo a hasi. Anto ta trempando ku e mesun, es decir, e mesun enemigo, e mesun enemigo ei ku a traha ku e naturalesa ke nan ta bin bek pa e ora ei. Anto al fin al kabo ku si bo no sali for di situashon ku abo ta den, outomatikamente e ta kaba ku bo. Dus yori pa mi por komprondé bon, Nos tin ku wak den aspekto ku e hende no sa mehor, anto abo tin ku pordoná e persona pa su forma di ta, pa e no afektá bo bèk den otro banda. Exactamente, si. Asina mes, pa e afektá bo otro banda. Anto Dios mes ta yuda bo di otro banda di komprondé di e loke ta e mihó pa bo, ku al fin al kabo ku bo ta komprendé, bo ta komprendé e diferensia. Fi loke ta bon, fi loke ta malu, òf e loke ta di e spiritu. Spiritu di Dios ta esun mester yuda bo den esaki, anto kontrali di esun kual ku no ta bini di Dios. Anto una bes ku bo bini esaki, esei ke mende ku kiko ku presentá e ora ei, e no ta kai bo duru. Dus, sí. Si e no ta kai bo duru, dikon bo ta sa ku no ta bini Dios e ora ei? Esaki ta bini dor di e e e e naturalesa akinan ku ami ta bisa bo, ku bo no por dominá, tin kaba bo situashon kual ku no deseá ku diabel traha kuné no. Dus e ora bo tin ku wak den e kaso aki si bo ruman ta tin e odio riba bo, E ora abo tin ku wak pa abo pordon'é. Sí, exactamente. Awor, den e kaso aki, si e no ke skucha bo awor, pasobra abo a pordon'é. Pero e versíkulo ta bisa bo si bo ruman tin un kos kontra bo. Ke men, abo a pordon'é, bo no tin nada kontra dje. Lo bo tin gana di dialogá kuné, pero e no ta habri espasio pa bo dialogá kuné. Anto yori, unda e versíkulo aki ta wòrdu apliká e ora? Anto esaki bo ta liber e ora einan. Ok. Pasobra bo si a trata di hasi bon, pero esun kontrario ei no ke aseptá. Ok. Anto dor ke no aseptá, si e keda den situashon einanan, e loke e tin mes ta kaba kuné e ora einanan. Pero e no tin fásilmente. Si, e ora e no por fásilmente, no. So Dios ta bisa bo, no, pa ke piká ta morto. Ke men e desir ku for di piká bo no ta haña nada bon. Anto outomátikamente ku mientras tanto bo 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 no kambia di pensamentu pa loke ta korekto ta bin for di Dios e ora einanan bo no por tin e pas. Al fin al cabo e ora ta bo mes a scoge di keda den condicion ora. Awor mi ke bin bek riba e punto aki, pasobra mi por magina ku lo tin mas oyente ku ta pensa mesun kos. Basá riba e naturalesa humano aki bo ta bay haña bo ku hende ku eigenlijk nan ta hasiendo mes loke ku nan ta hasi, ta aparentá ku nan tin un pas masha trankil. Nan tin un pas inmenso. Tin hende ku ta bisa bo ku mi no ta atendé ku bo, mi por komprondé ku bo a pordoná mi, nan ta hasi nan malu kontra bo, pero nan ta biba trankil manera nada un pas, ke men no ta mustra manera no tin pas di mente. Si, pero Pero nan mi ke bini bek djis pa un klarifikashon bek e ora ei riba e parti di e pas di mente. Pasobra bo ta bisa bo ami no tin kunes, mi diba pa ami, mi no diba pa hende, no tin ta sa mi kiko bo ta pensa, no tin ta sa mi kiko bo ta sinti, mi ta wak pa ami. Anto ta aparentá ku nan ta okey. Si, pero no lubidá esaki no, apesar e desir ku bo a pordoná e persona, significa awor bo tin konfia si? Esei no, esei so dikon pasobra ku bo sa mañana ku Dios ke òf ki tempu e por bek riba e loke ku bo no haya riba. Bo tin tene na un sierto distansia. Ora abo tin saka afó kita e loke ta bin despues kual ku e tin ku trata ku nel. Pa bo haña bo le kai den e mes situashon kual ku no mester haña ora esei ta kaba ku bo yori. Dikon bo ta bon? Ta kita pasando mi anto ku mi bo le haña di e kosnan kual ku mi no ta desea. Mone, pero abo mester alerta pa un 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 kos ku e bin kuné bo saka afó kita komi i bebe di asuntu kinanan bo sa komo ta handle ku bo sa dos keda mes bon ku otro Pero mesun tempu e no tin chèns ku bo di lokual ku a pasa ku bo kaba den pasado. Akinan nos tin un hende ta bisa nos akinan su promé bo no por konosé un hende su karakter kompleto, anto hopi bia Hesus ta mustra nos, pero nos ta sigui deseo i sintimentu. Anto e di dos komentario ta, tin biaha bo ta distanshá bo mes for di sierto persona. Hesus a distanshá Hesus a distanshá si su mes for di e fariseonan. Nan ta nan ta kana tras di dje hasiendo ku nan ta amigu, pero ta buska di mat'é. Loke Hesus a hasi ta, Hesus a mira delantá no, ke nan ta no. Awor bo no ta bai ku un persona komo si fuera nada no a pasa bo. Ora ta bo mester permití. Bo mester tene bo na un sierto distansia. Distansia ke men si bo ta keda bon kuné en bèrdat si, pero no pa hasi komo si fuera awel ku nada no por pasa bo kuné. Bo no tene en kuenta ku loke a pasa bo un bia kaba. Komo ne? Pa bo ta alerta i di manera akinan e ora pa bo hendre. Anto di otro un banda ku loke ku presenta ku bo sa ku e persona no a kai ariba, aina a siba komo de hey, a tin informashon kual ku mai kinan ku mester tene kuenta kunele i asina e ora pa mi haña mi situashon no deseá, al fin al kabo ku no keda ku e pas di mente. E ora ei, den e rekta final aki, mi no por klausurá e ora ei si bini bèk riba e pida aki ku señor Mutuel a kabi menshoná aki. Beibel ta bisa bo pordoná i lubidá. Awor, si mi pordoná, anto mi lubidá. Mi ma no e no mi tin ku mantené distansha for di esei ara nan mi pone asina aki mi mi ke mi ta pensando bon kon pa mi ponele pasobra bèrdat bo tin ku mantené bo mes na distansha i manera e oyente a bisa nos akinan tambe ku Hesus mes tambe a hasi esaki nan tabata kana tras di dje pa mat'é i bo tin ku evitá sierto kosnan esaki ta un bèrdat pero e ora e Beibel tambe ta bisa bo Bo tin ku pordoná i lubidá. Awor, bo mantené bo mes na distansha, bo no a lubidá. Klara nos e ori den e parti aki kon nos por aplika e versíkulo aki ori. Bon, e ta mustra bo keda hasi komo si fuera e no hasi bo nada. Ok. En bo no tin un sintimentu pa kuné. Pasobra wak, ora bo hasi komo si fuera ke no hasi bo nada, bo ta evitá e pensamentu negativo kual bo ña bo kuné e ora einan. Pero e mesun tempu si bo keda alerta si. Pero no ku esei ta mustra bo di tal manera ku despues ku mi sa ku tempu ku un kos pasó den atrobe, anto bo anto e loke ku a pasa den pasado bo bo bolbe bini bèk atrobe riba e situashon. Anto a keda si e ora ei e por esaki por dominá sali for e man. Bo comprende mi? Pero si bo haci como si fuera cu e no haci bo nada, pero no cu no no bo por tene confiansa si. So bo debe tene cuenta cu su carácter. Si, exactamente no. Pasobra bo tene También escorpión cu e tortuga. Exactamente, si bo tene confiansa, esey ke mende cu como si fuera cu nunca aunke ta como si fuera cu como si fuera nada no a pasa, pero esey ke mende cu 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 bo confia. Esey como ke men? Pero e ke mende a wèl ku bo ta trata ku nele, pero e mesun tempu no ku bo ta bo ta trata loke mester trata te einan nos ta keda ori. Ke mende bo ta duna e rèspèt, ke mende ku e rèspèt kualke ta haci bo. E bin vise versa, bo sa keda mes bon ku otro, pero e mesun tempu no ta manera prome mas e ora ei. Wow, den e recta final aki nos tin algun reaccion cu nos ta yanda di nos oyentenan. Tin un, tin dos pregunta aki. Na mi bai na esun prome. No, esaki no ta un pregunta, e ta un comentario. E ta bisa, bo no ta conoce un hende ken e ta, segun cu ta bai den bida cu e ta sa ken e ta. Den enamoracion e ta masha bunita. Exacto, nan ta aparenta masha bunita. Kon keda bon kuné? E ta hasi manera ta e ta hasi manera ta abo a hasi infiel anto awor ta abo a kita e hòmber mientras tanto ku ta abo ta e kasá. Ke mene oyente ta bisando nos aki na mi por de su komentario de ta kon bo ta keda hasi keda bon ku e hende trat'é na distansha mientras tanto ku e hende a traishoná bo. Wak, ta p'esei Hesus ta bisa bo Bo mester nase di nobo. E kambio di bida ei mester sosodé. Pasobra manera mi a splika no, tin dos tipo di karakter no. Esun bo a nase kuné, esun di spiritu. Awor ke ta pasa ora bo haña esun di spiritu aki ta sibi komprendé ken e persona ta e ora einan no. Ke men esun ku ora ku bo a aseptá Cristo den bo kurason. Juist. Anto E pidi Dios ta sibi komprendé ken e persona ta. Dikon? Pasobra Hesus ta bisa bo, pa medio nan fruta, pa medio di e fruta, bo ta konosé nan ta. Pasobra e fruta esei ke mendi ku loke ku ta bini di e Spiritu Santu. Bo komprendé? Ke men laga nos bisa ku e amor, e amor kual ku bo ta haña di Dios, ta un amor ku no ta hasi daño na bo próhimo. Ok. Anto dor ku amor ku no ta hasi daño na bo próhimo, ta hasi bo komprendé ken persona ta e ora einanan. Pero bo mes no por. Pasobra manera el a splika awor ei, bo tin ku anda kuné en bèrdat pa bo saka afó tiki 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 Ken persona ta? Te men su frutanan e ora ei. Bo ta konosé nan. Mi por komprendé for di su frutanan ta su akshonnan e ora ei, su forma di trata, su forma di ta. Esei mi por komprendé bou di su frutanan e ora ei? Pasobra wak, e. Mi no ta papia di fruta di spiritu, mi ta papia di ban pone ku bo a kana ku e persona, anto bo ta mira sierto aktitut den dje, te nan mi por bisa ku Dios por mustra mi, pasobra mi ke sa kon Dios ta mustra mi. Bon, por ehèmpel, ban tokante e amor. Awor, a sosodé ta ku bo ta trata e persona, un momento dado kisas e persona a papia un kos kual ku no a kai bo bon. Awor, naturalmente, awor abo ta un persona, bo sa ki balor bo tin. Bo ta wende respetá. Pero e mesun tempu di otro banda esun bo trata kuné hasi un kos kual ku no kai bo bon, sinembargo e no ke rekonosé ku ta robes. Comprende mi? Awor, e amor ku ku bo tin ku no ta hasi daño na e próhimo, ta hasi bo comprende esaki no ta bini di Dios. Ok. E resultado di Spiritu Santu den bo. Exactamente. E ta contrali di e loke ku mester trata ku bo. Ke mi ke desir e ora ku ora bo tin e komandamentu ei, esei ke mendi ku bo ta alerta di sa si e persona ke nan no tin su balor. Manera mester ta, si ta un hende di karakter, di loke ku ku e ta mustra loke loke e ta, anto outomátikamente e ta tene kuenta kon e ta trata ku hende i ki ta ki ta e loke e tin ku papia kuné e ora einan. Wèt ta úniko manera pa bo saka for di otro banda e persona bo trata kuné ta bin dor di e Spiritu Santu e ora ei. Juist. Di bo mes en ta bai fácil. Ke men bo mester di e Spiritu Santu Exactamente, pa yuda pa e bo. por mira bo. Yo ta manera e comentario di um, esun oyente aworati ku eigenlijk um, ora ku nos wak bon, na mi bai bek, un comentario aki ta, manera la menciona, mi no ta, mi no ta mirando, pero e punto ku e oyente a kabi bisa aworati, dus bo tin e Dios ta mustra bo, pero bo sintimentu pa ku e persona ta siega bo. Kmé bo mester wak e ora netamente lokual ku laga Dios mustra bo sin konektá bo sintimentu humano na dje. Pasobra tin moment bo ta mira ku e hende ta trata malu, pero e amor ku bo tin pa e hende òf e bunita ku e hende ta òf e great ku bo ta haña e hende ta stroba bo para ketu na sierto aktitut. Sí, pasobra wak, E amor cual bo trae di Dios no ta sentimento no. Ok. Ta e principionan di Dios esaki bo ta haña. Es decir, e principionan di Dios ke men bel por ehemplo no e respet cual cu mester tin e persona cu no ta cambia. Ok. Y di dos tambe ta cu ta haci bo comprende cu e daño cu e e E loke ta e parti negativo cual cu bo ta di contrario di esun enanan no ta bini di Dios, e ta bini di naturalesa pecaminoso ey, of mi sa cu ta bini for di e pensamento enanan. Anto esey ke men di awel cu bo tin bo por diferencia den nan dos. Anto ora bo diferencia den nan dos, esey ke men di awel cu e no ta keda bo pas no. Pasobra bo sa ku bo sa ku e persona no sa mihó, e no e no sa ke ta hasi. Pero bo ta komprondé pa e persona, bo ta ya Awor, duele dje persona, bo ta pero mira awor komo no pero víktima di su karakter. pero ke bo ke bo ta hasi e ora ei, outomátikamente bo ta haña bo ta distansiá for di dje, pasobra den su pensa den su pensamentu e ta haña wèl e no tin nada malo ta hasi. Ok. Anto siendo abo ta mira e daño cual cu e ta haci na bo, cual cu e no ke comprende, bo ta busca modo di evita esey e ora ey nada. E punto aki ta un punto clave, pasobra e hende berdad den su mente, den su logica, e ta bon bon. Si, segun e ta bon bon. Pero mientras tanto e ta hasi abo doló Eh, aki abo doló, banda. exactamente. Anto e ta kai bek riba un pregunta di pa nos clausura ke esaki, nos tin ku clausura awor aki. E ta bisa kina ke men eskoho si bo es ke men pasó bo eskoho tabata malu mester sigui soportá engaño kontinuamente pa ami por ta salbá? Ke men sufri bai pordoná i no su ke men sufri bai pordoná i sigui sufri? No, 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 no. Ni al contrario, no, ni al contrario. Pasobra wak, e estilo di bida cual cu bo haña, e locual cu ta di acuerdo e boluntad di Dios, bo ta haña frutonan di spiritu, no. Pasobra e pas, e gusto, esakinan ta locual ta eterno, locual e decir cu, cu, cu no ta cambia, cu ta yuda bo den tur situacion di bida. Cual cu bo ta yama bo den dje pa mantene e pas, a den mesun tempo e pa sigui padilanti. Pasobra una vez awel cu e Spiritu di Dios ta hunto cu bo, bo ta progresa bay dilanti, bo no ta bay atras. Pero sin embargo, si no tin esey si, Bo ta yama di frustracion pasobra bo ta pasa bini cos cu ta unda e loke unda unda mi ta ripara cu ami ta robes bo ta bin confusion entre abo cu bo mes e ora eynan si den mester. Sí, pasobra bo ta kere ku ta abo ta robes. Sí, exactamente. Basa riba su akshon. Sí. Anto, na kontrali ora, ke me ora abo mester konsiente, bo ta sigur ku loke abo ta hasi. Anto, automaticamente kiko lo a bini e ora es decir ku no no ta tuma dominio, es decir no ta domina bo. Al kontrario, abo ta domina di un forma ku e no ta hasi bo daño. Atembe ora bo ta sigui padilanti ku un pensamentu positivo i no negativo. Yes, pues e bèrdat. Bo no tin kòntròl dje hende su pensamentu ni dje hende su akshon. Bo tin kòntròl dje esun di bo. Aki nan nos tin otro hende ta bisando nos, bo por pordoná, bo por pordoná, mi no ta kere lubidá. Bo ta trata segun Señor ta verwagt di nos, pero no manera ántes. Bo por Anto e ta bisa asina aki tambe, nos tur ta trata di hasi loke Dios ta verwagt di nos pa ku e ruman, ounke ku e ruman no ke tin nada di hasi ku nos. Abo su part, am hasi bo parti i tene distansha. Yes. Sí, wak. Pasobra Dios ta bisa bo, no ke husga no. Yes. E oyente ta bisa nos tambe, resa pidi Dios guia kon pa bo aktua. Sí, pasobra Dios bo no por, bo no por husga. Bo no por kondená e persona. Kondená ke mens bo no por saño. Bo por kastig'é. Bo komprendé? Pero bo di otro banda ta ku tur ke bo no aseptá e ora ei, ku Dios mes ta yuda bo no di sali for dje un manera òf otro. Anto mesun tempu e ora ei ku bo kere ke pasa. Yes, yes, danki Señor Mutuel, nos a bai basta profundo riba e parti aki. Anto mi tin ku klausa ora ku e historia Juana me pas di mente. E ta bisa ki nan, manera el a mensha, manera Sra. Mutel a menshoná di e transformashon di karakter, esun di spiritu, e ta bisa, Juana a duna Dios no solamente plaka, e ta bisa ki nan, e ta bisando, Juana a entregá su mes komo un ofrenda na Señor. Pasobra nos konosé ofrenda komo bo ta duna sèn na iglesia. Dus den e kaso aki, Su bida, su bida. Yes, aparte di e kaso, aparte di e parti di duna e sèn ku nos konosé komo ofrenda, Juana a duna su bida komo su ofrenda na Na Dios. Dios. Anto e ta bisa kina, el a duna su mes kompletamente na Hesus, anto e tabata spera ku Señor lo a bendishon'é enfrentá e kaminda duru pa viktoria riba su sintimentunan suisidio ku konstantemente tabata atak'é. Amen. Amen. Akinan bo ta mira ku Juana a haña e pas di mente. Enton mi ta kere Señor Mutueel den pa konkluí tur lokual ku nos a papia awe tardi, e pas di mente ta ora ku bo tin e trankilidat den loke ku ta korekto apesar di e situashon difísil ku bo por ta den. Sí, pasobra e pas ke mendi awel ku e bon ku bo ta sinti bo i mesun tempu bo ta haba ku e goso. E goso ke mendi ku e bon ku ta bai ku bo pa loke a sigui padilanti Ante mesun tempu tin control tambe riba e cosnan cual cu presenta cu por kita bo pas. Y esey lo no permiti sino cu bo keda cu e loke ta parti positivo y di manera aki bo ta persevera te na fin di ora. Yes! Señor Mutel, danki pa ta ku nos awe tardi. Oyentenan, danki un miyon tambe pa ta ku nos den sintonia. Nos tin ku close nos programa awe tardi. Danki pa e comentarionan, danki pa e preguntanan. Oyentenan ku ta sintonisando nos di Radio Adventista Bonaire 91.1, danki tambe pa boso sintonia. Pa pregunta of si bo ta desea bo revista pa bo mes lese bay mas profundo den dje, komunika na 7960 911. 7960 911 i abo ku ta sintonisando nos for di Mishon Adventista Aruba pasa libremente na Kaya Pos Chikitu 47 A i bo por komuniká tambe na 58 40 3 bia 7. 5 8 40 7 7 7 anto buska bo revista Prioridad. Si ta awor ki bo tune in, bo por wak nos ripitishon libremente for di e plataforma ku bo ta sintonisá nos. Abo ku ta sintonisá nos for di ATS TV, laka bo komentario libremente riba e plataforma ku bo ta sintonisando nos i nos lo konektá ku bo. Ami Renis Couto realmente tabata un placer i otro siman ku Dios ke. Ami ku bo lo topa na e mesun ora, e mesun emisora, na e mesun plataforma ku otro tema di bo revista Prioridat. Pues, buska bo revista Prioridat. Chau chau! Prioridad, e revista number un ku e edishon nobo nobo di e luna di mei, intitulá Emoshonnan, nan ta bon òf malu? Den e luna di mei aki nos lo papia di algun tópikonan manera, Ellen White òf Charles Darwin, ken tin rason? Bo tin gana di sa? Òf tambe nos lo papia di e puntonan klave pa felisidat integral i tambe otro tópiko ta Matrimonio, un fábrika di biuda? Tur esaki i mas den bo revista di e luna di mei. Pa pregunta semper òf pedido, app nos na seis ocho sinku, kuarenta 37. Skucha nos live tur djadumingu pa mitar di kuater na Radio Delta 92.7 i wak nos live riba nos Facebook page Prioridat. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur.